εν αρχήν ο λόγος, και ο λόγος ήρθε προς τον Θεόν, και Θεός είναι ο λόγος, ούτως ειν εν αρχή προς τον Θεόν. A continuación leeremos los dos primeros versículos del prólogo. Este se inicia con la noción de la preexistencia del Logos. Esta preexistencia se evidencia con el verbo en el texto. El Logos, por su parte, es comunicación divina y palabra creadora. Juan, capítulo 1, versículo 1. En archee en hologos, kai hologos en pros ton theon, kai theos en hologos. Juan capítulo 1, versículo 2. Hutos en archee pros ton theon. Εν αρχήν ο λόγος,